Mamangai Matamamada, Kunamada Memsa Kobi, Nupi Melerami. Memsagi Masanupa Amalerami, Mamina, Loyum Bahina Korami, Memsagi Mapuri Badi Lakidre, Memsa si Manapanglami. Ayuki Matamni, Memsado, Imungi Tabagloisinduna Lerami, Tanzado the Loyum Basohogolaktuna, Makut Machani Duna, Mamito, Noino Duna, Imundagi Togle. Loyum Mamadi Induna Ma Jalame, Jarawange. Memsadi Masana Haribado, Ona Dainana Tarami, Karasauna. Kari, Yahurak Pagasana Bachaki Kaina, Yahurak Pagide, Namit Power Pasana Pagbangamji, Aduga, Sana Bachaki Kaina so high nehe, Sana Bachat Pagayan, Imana ne, Sarawan of the Sakti and Tamambado, Saraga Yum the Pasanalayu. Loyumbana Haze Aikumagi, Ona Daina say, Amahore. Karino, Nanga Dwai the Murumurum soon, the Mulay the Bo. Purakting the ne, Imung the Tuna Sanghor. Loyumbado Imung the Junkie, Mimsas to Makatana, Tabokto Mulosele. No Maginumini, Loyumbado Sana Bachet Kriga. Nung the Kudi Tiduna, to Sinduna, E Toklami. E Tokbado Ubada, Loyumbado, Kaptuna, Mayam the Halaklami. Mimsas to Panek London Leram Badagi, Masana Kaptuna Lakbado Ubada, Machagi Manaka Sensile. Imagi Bunga, Isabukitorage. Asi hajuna yenglubada masagi mangkhonga duda I thoklibado memsano urami memsa pakhatna imagi bunga sidi kari tawda soklibano loyumbana kaptuna mamawda pau tamli ma sanabada nungda tusinbada soklini imyam thwe lambak tasu iyam tahoe memsa sauna kari magi tomba haiba muthiduna isagu inthuriba khangani dana ma madugi angangdo Asi hajuna memsado sauna chatkirami. Loyumba mamana satkibudo yingduna. Ma, tombane intobanate, nungda tushinduna sokpani ma. Loyumbana haribado memsa taramde, adon tombagi mayumda tombabu pugo chatkirami. Memsa sum leptana lakpana, tombagi mayum yoraduna, tombabu kaurami. Tombagi mama laymasu, taraduna, mapana togle. Layma noktuna. Ise, lakliro. Memsa sauna. Layma, Nangi Nasano Patombado, Labra, Leredi Mapana Kotoro. Ise, Isa Tombading Rangagi, Masangam the Dunelay, Kado Wearagi Ise. Kari, Nangi Nasano Patombado, Manning Tong, Paldok to Natin Creba. Ha, Kaya the Pumniba Angano, Mana Egi Sano Palo Yumado, into the Ito Holibani. Ise, I quite Tombani into Boyramoye, I quite Tombadi, Narangagi, Masangam the Dunelay, Memsa Sauna. Karino the Lema, Nangi Nasano Paduna, Agi Sado Inturaga, Soivene Hedicano. Lema Matomta Suna Heze. I think I might Nangani Toriside. Aina Mangaga, Mana Mataraga Lady, Canade, Imun the Sankrage. A sick Halatuna Lema do, Imun the Sankirami. Laymanakaris to Haramdana, Imun the Sanki Baduda, Mimsado, Amokahena Saurami. Kayada Usitribone say, Wama Tiram the Bida, Imun the Hector Macchankine. Kangitana Dubude, Nangi Nasado, Tengnaba Mapamda, Pubangam Draba, Agi Mingse, Memsana Tredana. Asi Heram Duna Sauna, Memsado, Chetkirami. Loyumbado, Mama Manapang Biduga, Laminabado, Yamna Warami. Asuna Matam Suhokibana, Loyumba Supakang Pare, Loyumba Makuiga, Kuntang Nabadagi, Tatokobi, Nupi Yamaga, Nushinarami, Nasisu Loyumbaga, Tatokado, Mapamamada Unarami, Tatokna. Loyumba, Nasinekari, and Sancharak Lege Nasidi, Hawaii Winajari, Adoto, Ekui, Imagi Monduda, Namboy Way, I could a labor, Hinegadro. Gay Henry do not Daloyumba, Hine never honorary, Ado Daloyumba, Imagi, Manapang Mudabu, Amaiba Matana, Pazaning to Payadro. Ying Boyaba Ying Labani, Pavako Volatri, Aiga Imaga, Laminary say, on talk now, walk upon it. Aina Mangani, Mana Makulakani, a Kui Magdi, Sao Sana Tuban. Assume the Loyumbaga, Tatokado, where he sounded later me. Some than a Jovido, Mimsa the Gi Panic Arunba, Lowalaklami. Saubi Magi Panic Arunbado, Ting Tok to Nayingdana, Mimsa the Suna Herakli. Mimsa, Nang la Lon Panic say, on talk na Pazagri, Kut Pune, on talk na Nan Creamy. Mimsana Kaino de isi. Panik lon bada, kut nan bada, memsa hain haineriban. Adugi isina, kut nan de haidi karino.
ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯅꯦ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯣ ꯃꯦꯝꯁꯥ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯐꯅꯦꯛꯁꯦ ꯈꯨꯠ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯦꯝꯁꯥꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯝꯁꯥ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯟꯕꯅ ꯈꯨꯠ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯃꯦꯝꯁꯥ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯆꯦ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯔꯣꯟꯕꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯁꯤ ꯅꯃꯥꯗꯒꯤꯅꯦ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯆꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯗꯅ ꯅꯃꯥꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯋꯥꯖꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯋꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯁꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯣ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯦꯝꯁꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯦꯝꯁꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯆꯠꯂꯨꯌꯦ ꯍꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯀꯩꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯌꯦ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗꯅꯦ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯦꯝꯁꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯇꯥꯔꯒ 이마시는예 나 खरा पंगे हायरदी नंसु खंगलिब नत्रो खरा कन्ना हायबा याद्रो अखोय मासे कयादुनि योनि मानगा चुमसारगा ngaline करिनो नंगना अमुक मुरुम मुरुम सोलिबदुबो मनिंगदने सिंग लेहोबन अमुक्तने खाइदोगलुसो होरे नुमिदांगी साग थोंगनबा सिंग अमत्त लेत्रि होय खाइरुगे असी हाइदुना लोयोंबदो सिंजंग लौथोक्तुना मनिंगलोमदा संखिरमी अदुगा सिंग अदुबु खाइरमी असुमना मतम खरा अमसु हौखिरमी नोंगमदि लोयुंबदो फना थेंगलबा फावबा मयुमदा हंजिलअमदे मसाना मयुमदा हंजिलक्तबदुदा मेमसादो पाखतचरमी मदुगी अंगाहांगदुना फना थेंगला फावबा युमदा हंजिलक्त्रिबसिना कराइदा लेरिबसानो तमना मतम फत्तबसिदा अदमना खंदुना लेरिङै लोयुंबगा तथोका चंगलक्लिबदो मेमसानो उरमी मसाबु उरबदा मेमसादो पाखतपा खरा फरमी मेमसाना इबुंगो नंगा लाकमिनरिबा नुपी मसासिबु कनानो लोयोंबा खरा इकाइरप तौना इमा मासे इमागी ननु नुपी तथोक इमादो खरम तथोक चंगसिंगदना मेमसागी मखोंग सोक्तुना खरमगे हाइना तौरमी मेमसा साउना तथोकपु खोंगपाकना कावरमी तथोक अदो लैमाइदा उपसिनदुना तारमी मतौदु उबदा लोयोंबा खोंजल खरा कना कइनिमा तौरिसिबो लोयुंबा संसिंदुना तथोकपु हगुपिरमी मेमसा साउना मसा मवा लेरबी मौवसिबु युम मसिगी मौ ओइनबा पुसिलक्लेबा नते इमागी बुंगो नंगबु मौवसि नत्रबदी नंगी नुपी अमता लेत्रबो याम थुना नुपीसे मयुमदा थिंदोको नत्रबदीने नुपीसे एगी खुत्ता सीबा सोइररोय लोयुंबा खोंजन कलपना इमा मासे मौ नते लेसाबिने हा लेसाबिने हाइबा इमादी मौनेना मौसे खोंपाना कहरुरेदना ओंथोकना नुंगाइखिद्रेदा इमौ नुपी नंग साउगनुको इमासे ना खरा पंगी थाइनने नकुना हिंगलिङैदा नकुनाने थाजबा हैनौ पाम्बी अमा लैये कुम अमा हैनौ अमादगी हेना पांदबा नकुनाने येंगलगा थमजबा जानी अदुदने इमाना चानिंग मंददना चाथोकलुरे अनुदा नकुना साउदना नाहुमसिदने खोपाकना थारकपदगिने इमागी नासे पंख्रिबनी तथोक्ति साउनिंगबदि लाइरदना मनेमना लिरिबा वरिदुदा नोकनिंगबना दुम फावरमी अदुबु नोगलुरबदि फजद्रे खन्ना नोकनिंगबदो खंगलमी मेमसा मचानुपादा येंगदुना इबुंगो नंगबु अदुम लेपतुना लेरगे हारिब्रो इमौसे इमुंगदा पुसिनदुना चंगुने होइमा तथो लाउ इमुंगदा चंगसि
Loyumbana tathokpu imungda pusinduna changkirami. Loyumbagi kadani. Tathok magi nupabu yengna. Ta loyumba ima se ngangnaba yamna warangani ai khangi. Ibima khuwa amnida. Nangonda imana kongpauna kawbado. Nang sawgunuko. Imadi am sawanbadi. Ai kem khandi ta loyumbagi imadi ai simani. Asumna wari sanarami. Mathangi numini tathoki yumda ahan khara paw haidokpagi tharami. Nupi mayumgi ahan singnasu nganna thilaknaba hairami. Asuna tathok mamjringeida tathokpu phajaba phiro setuna mayumda thilami. Nupi mayumda luhungba thujinse haibadagi luhungbado thuna hongbada tarami. Ngasi si tathok amadi loyumbagi luhungbada meni. Memsa su ngasidi kethaduna lemna phamduna masa mamogi luhungbadubu momo noktuna thawai tana yenglami. Mawamana ise memsa nangi namawasidi masak onthok nubu phajakre. Aikhoigi loyumbase nupi khanba onthok na haikre. Ise gi ne imawase yengluraga aigi imawsing adudine yengbabu yadreda. Memsa mani mawaduna hairibado ona tainana taraduna asuna sauna hairakli. Aigi maw asuk phajakraba sibune thi kaina aduga aigi isabu nupi khanba haite. Aigi imawdagidi nangi namawna heli kaina. Nangi namawsingdudine aigi imawgi makhazaina maphaw hek phangde he. Mawadu khara kanna. Hoi che aina haibadine isegi mawase masak phajai haina haibane. Memsa su managong thangjinduna tari. Oh aduni aigi mawdine masak phajabani. Asuna luhungbasu loiraduna tathokpu nupa mayumda thilaklami. Aduga nupi mayumgi mising adusu chetkirami. Tathok magi kagi chairi badu loisinduna leirami. Tanzaduda lesabi khara changaktuna. Inama aikhoi tawrage. Yanida aidum tawrage noisu waramani. Wadene inama. Ado inama se masak yam phajai. Aikhoi talo yomba se nupi khanba khuhayama. Asuk phajabi inamama purakaniga khalude. Tathok adu momonta noklemi. Lesabi amana inama noi inam pokse adum yabani. Inamana ama ngangni mana amani khumaktoise. Inama nang wadi warani tawrisi. Asangba migi wari sanaba yade haibaduni. Adumna wari sanaduna leiri ngai memsa do phut phauzalai. Memsa na lesabi sa noibu naya higatuna muleira bro. Sa ising chanaba mukta tawrusi launi noibo matam se thenglene. Lesabi amana imambo inama loibaga changto punna thaminarage. Kari haiba nana masak sa roi haibro. Memsa mamo nupida onsinuna mau ngasidi sak sadaba phati kharadane oirasu sagadabani. Lesabi amana khonjelado kanna hoi ma bo inama se loiraga chakto punna sarage haibane. Ho theminaro. Lesabi amana aikhoi mabuki ona taina bise amo horakle. Inama lao sakhomda sanglasi. Asi haiduna tathok adu lesabi mayam aduga chakhomda changaktuna chak adubu thiduna charami. Asuna numit adumasu haukirami. Ayukni tathok adu nganta hawatuna waita sinduna sumang mangol adubu waiterami. Loraduna irumai thazaduna asingba phi setuna duk maira katlami. Loraduna sakhomda sangduna chalona ba haiduna tawrami. Memsa su yahauraduna mapana thugle. Mamang na waining tizana taiduna duk maira kattuna leirambadu ubada. Memsa mamon noktuna asumna haisei. Aigi imawse thabak tawbada masu tagadori. Wai tairini na tawrisi kaya phajana tairibanone. Aingondagi hena hainiye. Memsana adomna khanduna leiringaida tathok ado imundagi tholaktuna ima hagot piramidana jinya singdok piruro namau cha hisirak tathok na haibado tapna haiba oibanina memsa do karimta taramde adun hairami kai haibano nangna sinda panglingda ding ima dine karimta tajrine nangna nganglibado tathok wakhalda kawini ekhoi masi mana pangigo tathok khonjelado khara kankatna ima jinya singdok piruro namau sa hijarak lege Memsadi mamawgi aroibagi wahaido khak tarami aduna hairei imane sinyaga amata singdrine nangna sa hairaklagi haina haribado
Imaudine sebabo onthokna phagadawrida imane sinyasi amuk tahana singlukige asi hairabduna memsado chatki tathokna wakhanda khali daloyumbana askoiba matamsi imaga leminarlise phanadi waramni asi khan tathokto imungda changkhre memsa sumachin maya singdoktuna mani mamau sa thakminari memsana imongna lonba sa sidine onthokna hawkhreda tathok manimna mana lonba sa hawi kaina hairakbaduda nokphet tawje tathokna adoima ayuk sidi kari hinsang thongsigge mau nangbu ima se na pangi khanglagadi kharaga nangangune ima tadi ni nangna nganglibado tathok sumanimna tanabagi mongda khonjeldo kanna ima bu kari hinjang chaninge ima na chaningba injang do namau thongge memsa momo noktuna adu wiri tarida ima dini uti yasangba yamna pami uti yasangbado oine heta thongno hoima namau thongzage ha nangbu uti yasangba thongba haite haribro imongna haitragana imana taklaga loiridana imane iru amukta luthokigi adugane sakhumda sanglagi mayal chingdo semlamugo tathok to khonjel khara amukanna haye ima ai adum thonglage ima potharaga leibiro ha nang hai haiba aduga nangna haite haribasi nangisi imada laknaribani ne phare uti do hauna thong hoima tathok ado imungda changkhre memsa su mai tiktuna leirami asumna laijana chak thongduna makhoi putna charami memsana imaugi uti sidi onthokna bu hawkhreda ibema uti do lehauradine kharaga hapo hoima tathok makhut masa hamdoktuna maningi uti dubu hablami memsadi mamongna thongba uti dubu yamna hauna sari loyumba mamana chari bado yengduna momo noktuna haide ekhoi ma se ngasidi chak yam saiko memsana yare sakani hapan uti singa ka sara dabani mamagi wado tabadane loyumbaga tathok ado yengnaduna noklami nongma tathok ado masangamde hayuna hogolamde loyumbado magi nupina masangamdre haibaduda nganta hogolami memsana hogolakpada karimta tawramdabaduda memsana ngakna karino ngasidi waiga amata tairamdribasibo mawodubu hagotriba zalane asumna khalingaida loyumbado imungdagi thoklei memsana masanu pa ubada ibungo mawodubu hosi phawa hagotribo ima namonu pido masangamde haibaduda ainu oina hagorandrabani maubu ngasangamde haibro kamaina ngamdribano ima arum lai hawdobani memsa mamit mana lauthokduna kariye imaubu thalepe haibinatro karino ni hairisibo lohongbari tha phabu phadri memsa du makok paiduna khulle kai mina khangkhraga ekhoibu noknabada loirani ne nakhoina tawribasibu karino haibanida lohongbasu tha phadringaida thaleple hairabadi mina karino ngangladoise aidane sizaningeda memsa kakngam tawduna ho moi mapa nangdi tahana sirabadina chope kaiba nangbase nangdi yauraroiko nanaibusu moi mapa gi nakta laklage asi hairuna memsa do leibak makhadu da phamduna kapli loyomba maraibak aduda makhutuna matom thajinse aduga khonjala do yam kanna hoima namong nupido thale pe habina tiye arum lai howe habine adumna masana magi nakong mayadu kanna hek lausilakpaduda memsa do khapre khangna hai napai thora masasidi khangini he atukkanna migi nakong mayasida lausilakpasibu hona bro o imanadi ayya haibata stadana aduri loksin tabani imau arum hawe haibanaine aine amukta sanglagi yengluke asi hayuna hoguttuna mamogi katangma changnami tathok ado masado arum lai hawtobagi masado niktuna lerami memsa mamogi manakta sangdona imau haksangamde haibadubu kayam kanna ngamdabano se inem yinge asi hayuna tathoki maraibak ado paiduna yenglubadai mai hawba makai saduna lerami laibak asdi mai hawba makai saredana memsa masanu pabu tananbagi mongna kaurami loyumbasu taraduna changlei kadorgi ma imau masasi mai hawna sagal chalo amai basawdo amta kauraso
Hoi ma, chaluge. Karino, nang nasat pataledi. Imaugi bibam se nangbu yeng bangam libro. Thu na chalune nangbo. O kauluge. Asi haiduna chatkre. Memsa mamong de yengduna. Imaubu haksanga nungai tabro. Ibungo na amhaiba kaubu chatkre. Imau ne thu na paradaban. Se. Imane pisina ne laibak asida ising na pigi. Imau kuina naduna leiba yaba nate. Asi haiduna phi masa amana mamogi laibak aduna napirami. Tathok manemgi mataw aduda mabukning nusiraduna upitari. Memsa mamong na kaplibadu ubada. Kaidawrage imau na kaplibasibo. Se. Kapkanusi. Imane pisete thokpigi. Imau kuina naba yaba natine. Asi hayuna memsana mamogi mitki pidubu tethokpirami. Loyumbana amaiba puduna laktuna tathokpu yenghalami. Amaiba saubana tathokpu yenglami. Hida khara pirami. Tathokna naduna leirabanina imungi thabak khuding memchana tawrami. Tathokso amaibana piramba hidak ado chang naina sabadagi anabada pharami. Yumgi thabak singdo tathokna muk tawrami. Asuna chahi ahum hokre. Adubu tathok amadi loyumbagi mamita masa amata uramde. Maduna maram oiraga tathokto mathwa yamna nungaijramde. Adubu loyumbadi karisu khanjalamde. Memsa sumamubu masa pokte haiduna tathi tawina tawramde. Tathokna mapurebada asumna hairami. Nupa taibung semba mapuna ikhoinigi icha pinabigadi haiba ai thajaraktre. Anduna nupa nang nupi topa mathiduna Sagay asibo nang nakalo. Nupi, kari nang nahaydubo. Nang nadum nahayraga ay nungayramgani hay na kanbro. Kari nang na puning aduk yam suntaribano. Ay kuya gisu taymong simba mapumang na isa soy na pinagini. Amay ba may biyeng mulabada icha soy na yawgani hay na haribadudi. Layon ba na magi nupibu temsin birami. Nong ma tathok na turilda ising sot pachatpada. Arubiga thengnarami. Arubina tathokpu ubada. Tathwa nangbu ising sokke haibro. Hoi che ising sokke. Isesu ising somiro. Hoi ni isesu ni ising amata leitre haiduna ne ising soklam lebad. Ado tatho nangbu yum palakpadi phanadi makuire. Hausi phawba karimta tawdribro. Nati noibu amaibiga amna yengdrabo. Tathok takna iche Amaiba maibi suri yengliba anabu kanade phangdre sendane tinglaga tui khangdre rechi nanaugi laibakta imiti chamta urunu haina tamlamla male adumnane napukni heta sondhaganu ichena tabadane lamtagi thangja ahanba numittuda ahinging thingbada chatunane duk maira ahaw thum kattuna thamoi singne ichapina biyo haina niyu haina taine ipamda inamma amale masumna du tawbadagine Masanu pama pokredana. Tatho khakningna iche andabu chumbro. Asumbani tatho nang sune amukta tawduna yeng lamta thangja su kuidre kana khangni nang sunamitana sama phangjabaso. Iche ai tawduna yeng lage. Hoi aduni isi amukne sanaba tawrage. Hoi che. Arubi su sakre tathoksu isingado soktuna mayumda laklami. Memsa do mamu halakpa ngayo na lerami. Thongalomdagi mamawna sangakpadu ubada. Ibima, imasi nangbu ngayribani. Imani amaybi amagi mayumda chatlubani. Amaybi adunane umurok ama piri sigi umurok se saidabida yotlu hainane hairi. Adu oirabadine angang soyana pokani haina haira ine. Tathok harauna asingrima kare piro umurok to namau charagi. Ibungo na sadoba natine mau nangbu nang na sagadabani tathok nuklaga khunjal kana hoi ma morok to ai charage namau da pibiro ohaiba se charo ni nangbo tathok su masa tabu phanglabadi khanduna manemdagi umurok odo lawduna umurok dubu pumna yotlami memsa noklaga hosik tini ai khoi gi su isu lakla chango imungda Tathok to imuna changki. Ngahak laibaga tathok ado umurok to pumna yolubuduna mabuk ado sagul ami. Tathok mabuk ado sagutuna mabuk ado paiduna phamung ado tharo onduna lerami.
Ngasidi loyombasu tabak nganna halaklami. Loyombana moigi kaada changlakpada tathokna mambuk paiduna kaplibado oirami. Madu ubada pakhana tathoki manakta changduna. Nupi, nambu gidoroge. Nupa, pukse ham saukale. Puk saukale ba. Nati, nambu kari charuge. Tathok asengpado hairebadi mapurebana saurakani khangbana asumna hairami. Singju chaningena singju khara charobane. Morokto yamna halwaga charamgani ne. Aine mama chabodagi pukse khotpagi dak lorge. Ihak leramuko. Ase haina loyombado kaadudagi thoki. Mamongna kaadagi tholaktabaduda memsasu mamongi kaada changi. Mamongna leramliba phibamdu ubada pakhatna. Ibima, nangbu kaidorage. Nasasibu humangna punglupluplini tawrise. Ase haiduna memsana mamogi mamai mamitta kariba humanga dabu taithokpirami. Tanzadra loyombasu hindak puduna laglami. Loyomba hindak adu magi nupida piduna. Nupi, sigi dag asimbasi tao mama jawbana pirapan. Tathoksu hidak asimbadabu lauduna thaklami. Memsa masanu pano onsinuna. Ibungwa imause kaidawri harino. Nangna pithakliba sina kaino. Loyomba mamana tanabagi mahungda haire. Ima, namong nupise mabuk sokali. Adugi mama jawbadagi hida asimba lauruban. Memsana, ngasay may binapirak po umurokdo. Adu pumna yot kibaduna oiramgani. Mabuk sokalibado. Loyomba magi nupida mamito pa iniyengli. Tathoksu magi nupagi midyengado khangladuna mamay tulog thaki. Loyomba na, Ima, matungdadi adugumba mathong maram khangdabado pijagon. Adu charaga angahita pokodaba nate. Memsana, hai, Ima may bidugi umurokdo sarubadagi. Mamita masa uzadraba kaya ukhrabani. Nakoy nahana khangoy ko. Memsado ngang-duna masagi mamongi kaadudagi thokirami. Loyomba magi nupida yengduna. Napi, kaygino nangna ingonda oidaba nganglibadi. Asengmado hairdi saurakani khanbagi oidaba ngangkibani. Nupa, aibongda ngangpiyo. Matung amahanna oidaba ngangoroi. Nupi, isa phangni haidunasu aduguma thabakto matung amahanna tawgon nasa sokani. Pare, pathajaro. Chakto ay thonglurage. Imadi saukrabanina chak thongwa haiba yaroi. Ase haidra loyombasu kaadudagi thokirami. Tathoksu phamung aduda hiptuna leirami. Numit kharani hokre lamta thangsadumini. Tathok wakhalda asumna khali. Aibu iche rubina haibadubu tausra. Taurasra. Imite ichamabu ubni hairdi. Ay tomda satuna thabadu tauruge. Tathok arubina hairakpado taurage khalami. Tathok chak ngana thongduna maningga mapurai bagadu chak bijaduna ngantana tumhallami. Ahingi matam oiraklabada tathok makutta potyom mama baiduna yomadudagi thogle. Masau ningbagi mayaina masada akiba matasu phawradi. Tathok adu sumlakpana lamlong ahung phangma yawraklami. Lamlong ahung phangba du yawrabada mana purakliba pose miyamdo puthokduna mayra chukhattuna khu khuda kunduna masa pinabiyu haiduna nizarami. Tathok mayumda chatlagi haiduna onthorakpada magi maningda akiba saktam khara leptuna lerami. Madubura tathok adu gyan mangduna leimaida haithaki. Tathok na gyan tarakpada mayumda lerami. Magi manak adudana mane memsaga mapuroi bagana amaiba saubaga tawraga lerami. Madubura tathok adu yamna ngaklami. Mataw karam naidi yumda lerami ba. Amaiba saubana nang mamana migi lai thaw ma chatluraga halakpada nangna lamlong ahum phangbada gyan mangduna taduna lerambado thengnarakpan adoibi manangbu lamlong ahum phangbaduda kari tawruribano. Tathok kaptuna wari pumba lerami. Layombasu magi nupina masau ningbagi mehena tawribado ubada mamittagi mapi taraklami. Ibema mina hairi haiduna adumna pangtha thajagon. Adugumba kayimta leite. Taibong simba mapuda thamoi singna haijo. Taibong simba mapuna chanbirabadi namittana sa soidna uhangani. Asumna amaiba chawbana wa kaya ma hairami. Numit asidagi mina sitaw angang pui hairabasu tathok taw khidri. Taibong simba mapuma bo chena ningjarami. Matam kharagi tung taibong simba mapuma na chanbiraduna tathok adu thalep nami. Tathok yamna haraurami. Memsaga loyumbagasu yamna harauzai.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ 10ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ.